Díochate, Timmy. Siad am fólama le Timmy. Ceachtan leonio, trína dhéana. Brana, Timmy, sin embosca scéalaíochta. Bhfuil rud a cinn sa stiúchán? Céir de eicin tú a Timmy? Céir é seo? Se, sin é, is trín atá an. Trín. Céir é seo? Se, is fadóg atá an. Fadóg. Maithú a Timmy. Feici muid ceirtar siú le Timmy agus a cháirde. Tá trín á dhéanamh acab sa níolan inniu. Sin choráiste andeasig mitógaí. Rothí breátha a Timmy. Wow, beaníonn siad iontach. Tá sé ná na choráistí a chur ar an ráile. Nach deas é. Gá hiantach, má sib ar fad. Tá trín cíochnaí. Am gníomhíochta inis. An féidir leat cabhrú le Timmy trína dhéana. Tás tín bus go bhain ar dús. Iontach má. Cén crát ar a mosca? Sin é, is dronalóg atá an. Dronalóg. Anis, tás tín rothí webh. Rothí breátha. Cén crát atá ar na rothí? Sin é, is cearcail iad. Cearcail. An rud deire hastíonn gan tréin ná tuairteoir. Maithú a Timmy. Cén cráta ar a dúirteoir? Se, sin é, is tríontán atá an. Tríontán. Má sib ar fad. Is trín iontacha leog atá an. Céir tá fólamí an inniu? Trín. Fadóg. Dronalóg. Cearcail. Agus tríontán. Má sib ar fad. Bí ré le bheith damsa le Timmy. Bhfuil tú ré le bheith damsa? A damsa. Tá tú thar bár. Damsa iontach. Bhí tú crothaíocha inniu, agus dólam tú faoi crothaí. Má sib ar fad. Feici me go luas sib le haidh am fólama le Timmy.